tienen los cereales raspados. Aprecio mucho su ayuda, pero llamé a un profesional. En esta choza moderna, tristemente pequeña para varios, yo, Vector el detector, comenzaré mi investigación de el caso del martillo perdido. ¿Vector? ¿Tú qué haces aquí? ¡Corten! No. ¿Te alegra que Vector los visite? Sonic, ¿ya viste su show? Sé que él encontrará mi arma. ¿Por qué la telerrealidad, viejo? Me ofrecieron una serie con un pago de alto nivel. Deberías consultarte con un optometrista.